Naza na esengo. Muke na kiese. Po na nini? Sambu nanki. Nazwi musala. Mebaka kisalu. Mosala yango eza nini? Kisalu yango ke inki. Kotangisa na ekole. Kulonga na nzonkanda. Mikanda na nga eza wapi? Mikanda na munu kele na wapi? Ezali likolo ya mesa. Yo kele na zulu ya mesa. Memela nga yango. Natila munu yo. Okei wapi? Yame kwenda na wapi? Nake kosokola na mai. Meko yebila na masa. Yaka tokende. Kwisa beto kwenda. Te nazolanda mama na wenze. Ve muke landa mama na zando. Tokomonana. Betu tamonana. Likambo te. Kima ve. Pesa baboti na ombote. Pesa bibuti na nge mbote. Lobi na kokende musala. Mbasi mtakwenda na kisalu. Oza wapi? Ngekele wapi? Olobi nini? Ngeke tuba inki. Olobaka lingala? Ngeke tubaka lingala. Muke muke. Fioti fioti. Yaka kolia. Kwisaja. Biloko yango eza kitoko. Bima woke ntomo. Naza ya kotonda. Muke ya kufuluka. Kende malamu. Kwenda mbote.